Numbers bung 13. Enkhemite. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante ka piak Kanan gam va enkhe dingin mi sawlin, a nam inkaw chih ua mi a intekpa pen laka mi khat chiat na sawl ding, a chi hi. Mosi in Paran gamdai apan Toupa thupiak bangin a kuansak ta a, a vek un Israel suante laka intekpa pen chiat ahi uhi. Hiaite a min uh ahi: Reuben nam a laka mi Zakur tapa Samua, Simeon nam laka mi Hori tapa Saphat, Juda nam laka mi Jephunne tapa Kaleb, Isakar nam laka mi Joseph tapa Igal, Ephraim nam laka mi Nun tapa Hosia, Benjamin nam laka mi Raphu tapa Palti, Zebulun nam laka mi Sodi tapa Gadiel, Joseph nam, Manasseh nam a chih uh laka mi Susi tapa Gadi, Dan nam laka mi Gamali tapa Amiel, Asher nam laka mi Mikael tapa Sethur, Naphtali nam laka mi Vopsi tapa Nahbi, Gad nam laka mi Maki tapa Geuel. Hiaite gam enkhe dia Mosi in a sawlte min ahi. Mosi in Nun tapa Hosia, Joshua a chi hi. Huchiin Mosi in Kanan gam enkhe dingin amaute a sawla, a kiang uah, Simlam lampi ah pai phot unla, tangte ah kahtou un. Huai gam bangchibang ahia, huai a teng mipite a hat uh hia hat lou, a tawm uh hia a tam uh, a tenna gam uh a hoih hia hoih lou, a omna khuate uh bangchibang ahia, puanin maimah hia kulh nei, huai gam lei thau ahi hia, lei gawng, gammang om hia omlou chih va enkhia un. Hangsan takin om unla, huai gam theigahte hon pua un, a chi hi. Tu grep gah masa gah hun laitak ahi. Huchiin a kuantou ta ua, huai gam Zin gamdai apan Hamath lutna Rehob tanin a enkhe vek uhi. Simlam ah a hohtou phot ua, Hebron a va tung ua, huai ah Anak suan Ahiman, Sesai leh Talmai a om uhi. Hebron bel Aigupta gama Zion kilam ma kum 7 a kilam khinta ahi. Eshkol phaizang a va tung ua, huai a grep gahbawm khat hiang toh a sat tan ua, chiangin mi nihin a zawng uhi. Theibuhfai leh theipite leng a pua uhi. Israel suanten huai a grep bawm a sat khiak ziak un huai mun Eshkol phaizang a sa uhi. Enkhemite kiknawnna. Ni 40 zohin gam etkhiakna apan hong kik nawn uhi. Huchiin Paran gamdai a Kades ah Mosi leh Aron leh Israel suan mipi omkhawmte tengteng kiang a hong tung ua, a kiang uah leh mipi omkhawmte tengteng kiangah thu a hon tun ua, huai gam theite a ensak uhi. A kiangah, Hon sawlna gam ah ka va hoh ua, bawngnawi leh khuaizu luanna ahi ngei nguta, hiai a gam thei ahi. Himahleh a gama mi tengte mi hat pipi ahi ua, khuate leng kulh nei, thupi taktak ahi. Anak suante leng ka va mu ua, simlam gam ah Amalekte a teng ua, tang gam ah Hitte, Jebuste, Amorte a teng uh, tuipi gei ah Jordan lui dung ah Kanante a teng uh, chiin a hilh uhi. Huchiin Mosi ma ah Kaleb in mipite daisak khipkhep a, Kisa tou zok ni in, va la tou zok ni, i zou ngeingei ding uh, a chi hi. Himahleh a hohpihten, I va zou vek thei kei ding e, ei sangin lah a hat zaw ngal ua, a chi uhi. Huchiin Israel suante kiangah, Ka va gam etkhiak uh, gam enkhe dia ka va vakna uh, a sunga mi tengte nek khit, a sunga mi tengte nek khit hat mi ahi ua, a mi om ka muhte uh, mi awm khauh pipi ahi uh, huaiah Anak suante, miliante, awm khauh pipi ka va mu ua, koute lah khaupe bang lelin ka va kimu ua, amau leng khaupe et bang lelin a hon mu uh, chiin a hoihlou lamin a gen uhi.